Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, hari ini kita masih bisa lagi hadir di majelis ta'lim kita, mengikuti pengajian rutin kita berkat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik hidayah terus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Masih lagi kita membicarakan, mempelajari tentang kisah perjalanan hidup daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang tujuannya itu bukan sekadar kisah untuk diketahui, tetapi kisah untuk diambil pelajaran. Gambaran daripada sejarah hidup Rasulullah seluruhnya itu adalah pelajaran untuk dicontoh di dalam kehidupan kita. Walaupun zamannya berbeda-beda lah, artinya antara satu zaman dengan zaman lain, antara zaman Nabi lawan zaman sahabat, zaman tabi'in, tabi'in sampai ke kita lain-lain. Tetapi intisarinya itu kurang lebih aja. Jadi memang secara zahir kada persis, tetapi intisarinya ngaranna itulah. Isinya yang utama dah kurang lebih aja. Jadi disitulah kenapa maka kita penting untuk mempelajari kisah Rasulullah supaya kayaknya kita kawa mengambil pelajaran, walaupun pelajaran itu karena penerapannya disesuaikan lawan keadaan kita, termasuk keadaan zaman kita. Jadi kada persis kayak keadaan Nabi, tetapi itu diambil hikmahnya, pelajaran dari kisah Nabi. Dan kayak itu berlangsung terus sampai hari ini, sampai hari kiamat. Itulah arti laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Allah sudah menjadikan kisah Rasulullah itu sebagai uswatun hasanah, sebagai ikutan yang paling baik bagi kita, bagi umatnya sampai hari kiamat. Jadi kalau misal telah di antara pengalaman kita di Sokumpul Bahari, karena ada satu peristiwa apa ataulah satu kejadian ya yang terjadi. Itu rajin berulang-ulang, ulun beberapa kali mendengar guru itu bapandir. Ujar guru kata-kata sidin nang ulun ingat tuh ini. Film Bahari juga aja sidin. Film Bahari juga diputar ulang. Artinya kejadian ini sebenarnya sudah pernah dialami oleh Rasulullah Bahari itu. Dan tahu kayak apa Rasulullah menghadapi keadaan-keadaan gitu. Misalnya sidin difitnah orang misalnya aja. Itu kata-kata sidin terjadi lalu tenang beliau menghadapi gitu, fitnahan yang luar biasa misalnya. Oh ini film Bahari juga. Artinya apa? Bahari Nabi difitnah orang juga. Lalu Nabi tenang. Kada menanggapi apa-apa, biarkan anjing menggonggong, kapilah tetap berlalu. Nah nyaman jadinya karena kita sudah tahu Nabi Bahari kayak itu juga dan Nabi menghadapinya kayak ini. Lalu turutilah kayak itu. Walaupun lain kisahnya. Atau ketika orang-orang di lingkungan kita ada nang berkepala dua. Karena kita kena baik, karena kalahin macam-macam pandiran sampai karena kita kabarnya, oh ini film Bahari juga. Mulai Bahari kayak itu ajaran Nabi, guru biasa dibacakan sidin tuh alon ayat-ayatnya dibacakan sidin tuh. Ajar guru masih minal a'rabi munafiqun wa min ahlil madinati maradu 'alan nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adzibuhum marratain. Mulai Bahari mengenai munafik itu ada. Jadi kadang-kadang kita mengira artinya lingkungan kita ini berataan sama lawan kita. Di hadapan kita berataan pas kayak kita, tetapi ada tak nang kada katuju lawan kita. Tapi berjauh kada pun. Itu sabaharian film Bahari juga. Tadi dibaca kisah Syekh Saman apa? Ya walaupun hari ini kita kada secara khusus mahawal Syekh Saman Al-Madani itulah ya cuma sekadar ya mungkin pertama tadi dibacakan qasidahnya dan di tengah-tengah kita membaca manaqib ini mungkin ada sedikit disinggung-singgung tentang Syekh Saman dan boleh jadi kena kita tutup dengan tahlil supaya tahu empat memperingati mahawal Syekh Saman juga. Walaupun secara khusus tadi sudah malam Jumat.
sing ngajak ada di Sarubarataan. Kalau ada Bemayuan 4.000 wah menyadian habis saya lah 4.000 habis lah. Yang parak habis aja, parak. Ada sabungkus 2 bungkus kalau lagi lagihannya. Jadi berarti sekitar 4.000, orangnya kurang 2 modalnya. Itu kan banyak nang piring kada begitu lagi di rumah tuh piring kawanan. Dari ini kena bulikan ke rumah hanya makan lah masing-masing aja. Di antaranya perkataan Syekh Saman telah di dalam menakibnya ujar Syekh Saman lawan murid-muridnya, janganlah kalian mungkir kepadaku sebagaimana kebanyakan ahli Madinah mungkir kepadaku. Itu sepotong aja dulu kata-kata Syekh Saman Al-Madani. Napa artinya tuh kata-kata itu? Artinya di zaman Syekh Saman itu kebanyakan orang Madinah itu memusuhi lawan Syekh Saman. Namun kita wahin itu ribuan orangnya bilang mahal Syekh Saman, apalagi mendengar menyembelih sapi sekian kok misalnya tanya Allah. Di zaman kita wahin kayak inilah kita zaman bemulutan kita memuji-muji Rasulullah. Zaman bahari itu lain dong keadaannya tak. Jadi kayak itulah setiap wali-wali Allah Ta'ala tak. Jadi kada perlu bingung kenapa bacaan guru tadi film bahari juga. Atau kayak guru kita misalnya ada di antara jiran tetangga misalnya nang ngomong sohe sampai sidin tak pindah-pindah habisan nang. Bahkan Pak biasanya kan panolong sidin atau murid-murid nang terbanyak di luar daerah. Nang berjurut-jurut datangan kadang-kadang nang parak-parak nang ngelihat orang lalu lalang bener aja itu ada tagaritik ada anak umpatan. Apa itu? Orang nang iyanya kan orang Madinah. Nang datang kisah Tufail sama orang itu suku Daus, kisah Abu Dzar Al-Ghifari suku Ghaffar, nang saling datangan Bani Aslam itu nang datangan orang Makkah apa? Dan nang iyanya kan orang Madinah, orang Yasrib. Padahal nang iyanya aturannya seorang ampun. Ya maka ya itulah sudah tak. Allah maulah kisah kayak itu lawan Rasulullah, kayak itulah karena itu wali-wali Allah nang terjadi di setiap zaman. Kan jadi Syekh Saman sedih kada sedih lagi tuh biasa aja sudah ujar jaka bahasa ini ujar Syekh Saman film bahari juga diputar kembali. Nah, walaupun akhirnya ini nang penting tuh. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, itu janji Allah. Pasti akan ditolong orang beriman itu pasti menang. Tetapi pertolongan itu harus melalui dulu perjuangan berat, perjuangan panjang. Jadi kadang beleluan saya itu jadi kalau kita lihat kenapa maka kesakitan demi kesakitan ditimpa kepada orang Islam maka kada ada pertolongan, belum sabar lagi. Jadi kayak itulah nang di alam Islam, kayak itulah juga karena generasi-generasi berikutnya termasuk generasi kita ini. Tinggal kita ini lah di dalam sejarah nang di zaman kita ini bagian sejarah kita, tetapi kita berkaca bercermin kepada sejarah Rasulullah. Seandainya tuh di zaman Rasulullah kita ini sekarang ini di bagian nang mana? Di bagian orang kafir nang menantang Rasulullah kah? Di bagian orang munafik nang pinanya aja kah? Atau di bagian orang beriman nang serius kita mengorbankan waktu kita, tenaga kita, harta kita, perhatian kita kesan agama Allah ini? Ya kayak itu aja kisahnya, temannya kita bagi 3 tadi ya, 3 kelompok itulah di zaman Nabi, kayak itulah 3 kelompok itulah di zaman Syekh Saman, 3 kelompok itulah di zaman guru kita, 3 kelompok itulah di zaman kita. Tinggal kita hendak jadi orang munafik kah, hendak jadi orang kafir, hendak jadi orang beriman nang bujur-bujur berjuang bersama Rasulullah. Dan kayaknya kayak itulah karena di akhirat wa kuntum azwajan salasah, karena kita bagi 3 itulah. Dan di mana kita berada di zaman kita, disitulah karena kita dikumpulkan. Jadi bahasa kita tuh karena tak kumpul lawan Rasulullah kah di situ, tak kumpul lawan Abu Jahal kah, tak kumpul lawan siapa ngarannya Abdullah bin Ubay bin Salul. Nah, munafik kayaknya kisahnya di Madinah itu. Adapun kesakitan perjuangan tadi itu sudah biasa aja itu, dan memang kayak itulah dialami oleh barataan pengikut Rasulullah. Kesakitan itu dialami. Nabinya sakit, pengikutnya barataan mengalami kesakitan.
Kan cuma yang penting tadi apa? Sabar. Jadi kesakitan itu mulai di fisik, di harta, apa secara mental, ngaruhnya di teror, macam-macam. Pemulaan tuh nang sakit itu sahabat-sahabat nang lemah. Ya kalau kisahnya sudah ada dikisahkan sebahagian. Nang budak-budak itu disiksa oleh majikannya. Budaknya masuk Islam, majikannya kafir, disiksalah budaknya. Atau mantan budak, mantan majikan nang menyiksa, kan sedang aja dah. Sampai akhirnya orang-orang nang mulia. Bilanya ada satu orang, walaupun hanya orang merdeka, orang mulia, tetapi ketika keluarganya kebanyakan nang mulia-mulia juga ini kada beriman, ini apa ngarannya? Bakompak lah keluarganya ini untuk menyiksa seorang kula seorang juga tadi. Sayyidina Utsman bin Affan misalnya sedang orang mulia itu disiksa oleh keluarga daripada Sayyidina Utsman bin Affan. Macam-macam cara-cara penyiksaannya. Yang mungkin pernah juga dahulu ulun kisahkan itu Mus'ab bin Umair, seorang pemuda idola di zamannya luar biasa, pemuda kaya raya nang dimanjakan, disayang oleh ibunya. Kadada beisian baju itu nang kada berkelas, bajunya nang larang-larang, minyak harumnya palarangnya, minyak rambutnya palarangnya, kudanya, seluruh pakaiannya itu. Ketika ketahuan masuk Islam, diambil oleh mamanya barotaan, fasilitas itu diambil, bahkan sempat dikurung, kada diberi makan nih. Tetapi yang penting kita perhatikan dah, kada ada urusan lawan itu dah, kada peduli. Ketika iman itu sudah masuk, nah ini contoh orang-orang beriman itu kada ada urusan lawan harta dah. Karena memang disinilah diantaranya pelajaran yang paling penting daripada Rasulullah, pendidikan utama Rasulullah itu pendidikan iman. Pendidikan iman. Jadi artinya ketika kita sudah percaya dengan nang gaib, arti iman itu bahwa akhirat itu lebih baik daripada dunia, dan kita harus rela untuk mengorbankan dunia kita ini untuk mendapatkan akhirat, lalu ringanlah jadinya. Kada apa-apa lagi dunia ini dia kada dapat kita tuh karena kita mengharapkan akhirat. Jadi kada ada urusan dunia sama sekali. Napa balasannya surga ya Rasulullah itu aja lagi. Nampak kesakitan kami ini napa balasannya surga. Nampak itu kada apa-apa. Ini membadai aja tuh, surga itu luar biasa. Kan cuma masalahnya iman. Sa'ad bin Abi Waqqas lah dari salah satu daripada sahabat tuh. Orang mulia juga tuh. Itu lain lagi pulang siksaannya nih, artinya terornya nih. Mamanya Sa'ad dari bin Abi Waqqas ini itu mogok makan dan berjemur di panas. Jadi bawa duduk di panas. Kada hakun makan, kada hakun minum, kecuali anak kesayangan ini hakun kembali kepada agama asal. Sampai seharianan, sampai malam, tetap sampai isuk. Akhirnya Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas mendatangi. Sudah lama mamanya, mak, seandainya pian beisian nyawa 100. Ujar Sa'ad bin Abi Waqqas, pian beisian nyawa 100, lalu mati tunggal butingan di hadapan mata ulun, tetap ulun kada hakun berpindah agama. Tetap ulun kada hakun meninggalkan agama Islam. Tasarah pian aja lagi, hendak balapar silakan, hendak berjamur silakan, ulun kada peduli. Akhirnya melihat kekerasan anak ini tadi, seorang lapar benar juga sudah menyerah, kalah. Cuma itu contohnya tadi. Ada Sayyidina Bilal tadi disiksa nang luar biasa itu. Di antara nang paling sakit siksaan itu Khabbab, namanya adalah Khabbab ibnu Arat. Khabbab itu paling berat siksaan di antara seluruh orang-orang yang disiksa itu Khabbab. Khabbab itu budak. Bagawi ditugasakan majikannya bibinian. Ditugasakan di pandai besi. Jadi ada beisian pandai besi. Panitikan lah, gitu lah.
ampun majikannya tadi. Jadi itulah nang baulah pedang, baulah pisau, baulah macam-macam alat-alat nah. Cangkol jaga kita telah. Nah, sampai waktu sambahyang, lalu sambahyang di tempat gawian. Kebetulan waktu itu entah kenapa tadi maka majikannya ini mendatangi anak menjingok nih, pada jarang-jarang menjingok ke pabrik nih. Cuma nasib tadi hendak ketahuan lagi sambahyang. Sarik benar. Lalu langsung saat itu juga disuruh kembali untuk menyembah patung Lata dan Uzza, kafir dengan agama Islam. Dah kon jelas. Lalu diambil besi panas tadi. Nya awaknya tuh di nang habang itu nang dianuakan ke awak. Itu sampai kayaknya sudah masuk Islam sudah lawas itu di antara kisahnya ini ketika sudah di zaman Sayyidina Umar nang waktu to kumpulan lalu betul kayak apa kisah ikan bahari itu hendak disiksa itu Khabbab itu mau ungkayakan mamaculan ke baju manuan di belakang itu berlubang sampai ke tulang. Hangit. Cuma kayak itu tadi kadang-kadang ada peduli apa tadi mati kenapa? Jadi satu-satunya kisah nang kada tahan itu cuma kisah Ammar. Ada kalau kisah kan Ammar anaknya Yasir anak Sumayyah. Itu karena kekanak-kanak dan siksaannya luar biasa. Nang hakun mencela Nabi karena dikarasi oleh Abu Jahal. Itu pun cuma terpaksa benar aja. Hatinya tetap dengan iman. Dan bahkan ketikanya berlapor lawan Rasulullah sesudah dilapas oleh Abu Jahal sambil menangis-nangis kayak apa ulun Rasulullah ulun tadi mencela-cela tian. Padahal terpaksa benar aja karena ulun kada tahan lagi siksaan luar biasa. Nah lalu turun ayat Allah nang menjawabkan illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil iman. Itu kada apa-apa. Orang nang murtad secara zahir tetapi hatinya tetap dengan iman karena dipaksa benar aja. Itu kada apa-apa. Imannya tetap dan nya kada berdosa. Nang berdosa nang mengarasi tadi Abu Jahal nang berdosa. Namun nang lain nang tuha-tuha tak siap mati kada ada artinya mati. Kan itu penting pelajaran maka itu ketika sudah kita memilih jalan agama Islam ini kita sudah memilih jalan untuk mengikuti Rasulullah kita kada peduli lagi harta habis. Suhaib Ar-Rumi itu hartanya habis. Itu ketika hendak hijrah itu diambil oleh Abu Jahal dan kawan-kawan. Ini asalnya kedatang ke sini budak. Betul Suhaib itu budak dari Romawi dari Rom lah. Lalu akhirnya dimerdekakan, lalu dicari sampai sugih, gitu, sampai sugih. Lalu hendak empat hijrah. Ujar, ini kan datang asalnya susah kasihnya berarti ini seluruhnya duit Makkah, menikah hendak ke Madinah, ayo tangan kosong. Nah itu tinggalnya habis berataan susah pulang ke bulik asal. Itu ada harta pengorbanannya gitu. Nah ketika sudah satu pelajaran pulang nang penting, nang bagus di situ. Ketika orang-orang Makkah orang-orang Islam itu di dalam keadaan lemah, itu Allah Ta'ala menurunkan ayat. Nang isinya itu memandahkan bahwa bumi Allah Ta'ala itu luas. Bumi Allah Ta'ala alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Ketika kita menderita kesakitan, itu bukan berarti kita harus pasrah, harus bertahan melawan kalakawah, berarti sudah nasib rasakan. Masih ada alternatif. Alternatifnya itu adalah hijrah. Nah, jadi itu isyarat daripada Allah tadi. Bumi luas juga Allah Ta'ala kadangnya Makkah aja, rajaki Allah juga nang menjamin dimanapun kita bisa hidup. Itu satu pelajaran penting bagi kita bahwa penting agama kita ini bisa kita laksanakan dengan aman, dengan damai, bahkan dakwah itu bisa kita sebarkan. Ketika di satu tempat kita kadakawa beribadat dengan nyaman, atau kadakawa kita menyebarkan agama kita karena tugas kita itu amar ma'ruf nahi munkar. Ini bukan sekadar agama untuk kita peluk sendiri, tetapi tugas kita disebutkan di dalam Al-Quran itu kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kita itu menjadi sebaik-baik umat itu karena ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Karena dakwah. Bukan nang penting asal aku atau kada, kita harus bukan hanya kita nang Islam tapi tugas kita menyebarkan Islam itu ke sekeliling kita. Islam itu agama dakwah ngaranna. Nah, ketika ini kada berjalan lagi, nah lalu bumi Allah itu luas. Jadi salah satunya itulah kisah kenapa maka ada hijrah nang pertama yaitu ke negeri Habasyah. Lalu Nabi memerintah sahabat untuk pergi ke negeri Habasyah.
Nah, Habasyah itu di Afrika. Ya kalau lah Ethiopia ya ngarannya wahine entah. Tapi Ethiopia Bahari itu balain lawan Ethiopia wayahine. Dalam artian Ethiopia Bahari itu luas. Habasyah itu lebih luas daripada Ethiopia wayahine karena Ethiopia wayahine itu cuma satu bagian kecil dari Habasyah Bahari, sudah terpecah-pecah jadi beberapa negara. Nah, alasan Nabi memerintahkan sahabat untuk mengarahkan sahabat untuk hijrahnya itu ke Habasyah karena ujar Nabi di Habasyah itu rajanya adil, dia tidak berlaku zalim kepada siapapun daripada rakyatnya. Itu yang penting. Jadi sebenarnya keadilan itulah yang penting supaya orang nyaman hidup. Ketika terjadi kezaliman seperti di Mekah, nah disitulah orang kada nyaman lagi hidup. Dan bahkan di dalam Al-Quran disebutkan langit dan bumi ini tegak itu dengan bilqis, dengan adil. Artinya apa? Ketika sudah kada adil, sudah kada imbang, runtuh. Mau ditimbangan tamnya kada sama, kita andak tihang, kita andak di sini dianlah, itu harus sama menhandak ranai kata nabilainya barat sabala guguram. Kayak itulah yang terjadi sebuah negara, sebuah kerajaan. Selama itu adil maka itu akan tegak. Tapi apabila di satu tempat, di satu negara sudah kada adil lagi, tunggu keruntuhannya. Jadi misal aja nih lah sebagai contoh, ini di antara yang paling kada adil misalnya Amerika. Amerika itu terkenal ini sebagai orang nang negara berkuasa di dunia, negara adidaya ngaranna. Tetapi dikenal beratan orang tahu Amerika itu mempunyai standar ganda. Artinya bilanya bubuhan inya ukurannya kayak ini HAM dan sebagainya. Bilanya ukuran orang lain teroris macam-macam kayak tanya nya kada bujur timbangan kan. Bilanya anggaran mau untungakan inya di bilanya anggaran kada ada keuntungan kada di bilanya. Itu tunggu kehancurannya aja lagi tuh. Dan itu sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila. Bahkan ini berlaku secara umum. Islam sekalipun apabila kada adil tunggu kehancurannya. Bahkan orang kafir tadi bilanya adil akan bertahan. Jadi itu penting satu pelajaran ya. Keadilan itu penting dan itulah tadi alasan Nabi menyuruh sahabat-sahabat untuk hijrah ke Habasyah. Nah, yang pertama-tama hijrah ke Habasyah itu adalah Sayyidina Utsman ibnu Affan radhiyallahu an beserta istrinya Ruqayyah bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang pamulaan tulak ke Habasyah sesudah dapat izin tadi itu untuk hijrah itu Sayyidina Utsman dan istrinya Siti Ruqayyah, anak Nabi SAW. Jadi minanto lawan anak Nabi. Bahkan disebutkan oleh Nabi, ujar Nabi Utsman, awwalu man hajara ba'da Lut. Utsman ini adalah orang pertama yang berhijrah sesudah Nabi Lut alaihi salam. Jadi bahari itu terakhir ada hijrah itu adalah Nabi Lut alaihi salam. Berhijrah dari Irak ke Palestina mengikuti Nabi Ibrahim alaihi salam. Dan itu peristiwa kurang lebih 3000 tahun yang lalu. Jadi kada ada lagi itu terdengar kisah hijrah. Sesudah itu nangaran bujur-bujur hijrah Sayyidina Utsman lawan Siti Ruqayyah beserta beberapa orang nang lain. Nang jumlahnya itu pertama-tama itu sekitar 12 orang. Orang-orang nang pertama masuk Islam. Ada Abu Salamah lawan Ummu Salamah ngaranna juga berdua laki bini juga tuh iya tak kakawanan Sayyidina Utsman tadi tah. Abu Salamah lawan Ummu Salamah. Ummu Salamah itu iya Hindun ngarannya binti Utbah itu kayaknya jadi bini Nabi. Nah lalu secara sembunyi-sembunyi tulakan ke Habasyah sampai ke pinggir laut lalu berkapal menyeberang Laut Merah sampailah ke Habasyah lalu menghadap Raja Habasyah gelarnya Najasyi.
agamanya Nasrani, Kristen. Tetapi orangnya adil kan. Lalu bapada kami pendatang dari Mekah hendak berdiam di negara pian. Lalu diizinkan, lalu berdiam di situ dan damai melaksanakan ibadah. Sementara Nabi tetap bertahan dengan dakwah karena masih mengharap lagi orang-orang Mekah akan beriman. Terus Nabi berdakwah. Dan walaupun kesakitan semakin berat dirasakan oleh Nabi. Pernah pada satu hari lah Nabi melihat tokoh-tokoh Quraisy itu tak kumpulnya, memang rajin berkumpulan di sekitar Ka'bah, berkelompok-kelompok gitu. Nah pada waktu itulah Nabi memang cara dakwah Nabi itu kayak itu terang-terangan benyaring di tengah orang banyak membacakan Al-Quran. Lalu pada waktu itu Nabi membaca Al-Quran dengan nyaring. Berataan otomatis memperhatikan. Jadi orang Islam memperhatikan, orang kafir mendengarkan. Dan itu Al-Quran tadi dasar napa ngarannya menarik perhatian lah kayak itu. Nang ketika waktu itu telah sampai ayat sajadah Nabi kita membaca, lalu Nabi kita sujud. Orang-orang Islam pun sujud tanpa sadar, tanpa terasa. Orang kafir umpat sujud. Nah, karena tak pengaruh emosinya mendengar ayat Quran tadi. Dan ini menjadi berita besar. Nah, lalu zaman itu lah berita, istilah kalau kan mendengar berita besar adalah kalau ini kan masuk koran ya, kalau masuk surat kabar, masuk TV ya, kalau lah ada bahari nampak alat media orang bahari lah media ngarannya tuh media tuh penyampai berita nang efektif kemana-mana mudah tersebar. Itu adalah syair. Jadi media di zaman Rasulullah itu adalah syair. Jadi berita itu dirangkai dalam rupa syair. Jadi bila ada peristiwa besar, tapi bilanya peristiwa nang kecil-kecil, penyair kulir mengulah berita. Jadi kayak wartawan itu zaman bahari, wah ini wartawan karena itu penyair. Dan penyair inilah satu-satunya yang diperhatikan orang bila ia membaca bepandir. Jadi karena disuruh bila datang penyair ayo baca syair, dibacanya lah syair itu berisi diantaranya berita-berita penting tadi. Dan salah satunya tadi adalah itu penyair-penyair itu menyusun syair itu berita tentang berita besar itu bahwa Nabi membacakan Al-Quran dan berataan orang pun sujud ketika Nabi kita sujud. Itu syair sampai beritanya dari mulut ke mulut, dan itu kehebatan orang Arab bilang sekali mendengar syair itu hafal. Model kayak kita juga, cuma kita ini kadang-kadang hafal, cuma kan bila kita mendengar berita itu kalau kita berkisah belaluan kita di anu juga kita terjadi apakah kayak itu tahu berkisah saya ini berkisah pulang lain sambung tetapi bahari kisahnya syair tadi yang disampaikan tuh aku mendengar anak baca syair kayak ini itu hafal syairnya Pak bacakan ini bersambung sampai ke Habasyah. Nah di Habasyah itu dikira disinilahnya karena beritanya jauh dan sambung bersambung tadi. Lalu orang-orang Habasyah itu mengira bahwasanya orang Mekah sudah masuk Islam beritaan. Itu beritanya nang dikira. Itulah kisah kenapa maka bulikan nang di Habasyah, kecuali beberapa orang nang bertahan. Nah itu kisahnya kenapa maka bulikan. Sekalinya sampai di Mekah, berita itu tadi kada bujur, salah paham bener aja. Dan jadi di situ kisah lah karena hijrah ke Habasyah itu terjadi 2 kali. Jadi ada hijrah pertama ke Habasyah, kemudian hijrah kedua. Kenapa mak sampai 2 kali? Karena sekali nang pertama itu bulikan pulang karena mendengar berita tadi nang salah. Nah, jadi kesimpulannya juga satu pelajaran juga berita tuh jangan ditagok beluan. Di kolom-kolom aja dulu bujura kadara. Perlu cek dan recheck. Nah, supaya jangan salah informasi. Nah, lalu itu hijrah ulang nang kedua tolakan. Nah, dan makin lawas makin banyak aja nang hijrah nang kedua. Nah, itu total terakhir itu sekitar 80 orang jadinya di dalam hijrah nang kedua. Nah, walaupun itu hijrah secara sembunyi-sembunyi.
Artinya kadang berumbungan beimba itu lakan beratan kada karena saya kong berdua tuh lakan. Nah, cuma karena di situ disambut oleh nang sudah ada, nang dicariakan tempat, cariakan usaha. Nah, cuma tadi kawa melaksanakan, nah pengarangnya ibadah kayak itu aja, kawa melaksanakan ibadah di situ dengan tenang, kada ada lagi disakiti oleh orang Quraisy karena di Habasyah tadi bebas. Nah, di situ orang rajanya ada, ya silakan orang Kristen melaksanakan ibadah agama Kristen, orang Islam melaksanakan ibadah Islam, agama-agama lain pun silakan juga tanpa diganggu oleh siapapun. Nah, kayak itu di antara kelebihannya Raja Najasyi. Orang ini berita ini sampai juga adalah bahwa di Habasyah itu tadi orang Islam sudah makin berbanyak aja. Jumlahnya sudah sekitar 80. Sampai juga pulang ini katalinga Abu Jahal dan kawan-kawannya. Lalu mereka mengkhawatirkan kalau karena sampai Islam itu tersebar luas di Habasyah. Ini yang ditakutkan dan itu memang kayak itulah kisahnya dah, bahwa Islam ini kada mungkin bisa berkembang di Mekah. Terlalu berat. Jadi mesti kayaknya keluar dari Mekah, dari luar inilah akan menyerang kembali ke Mekah. Satu-satunya jalan tuh, dan itu orang kafir sudah membaca amunnya kada kayak itu kada kawa menguasai kita ini kekerasannya. Dan itulah yang dikhawatirkan kalau kayaknya Islam ini berkembang di Habasyah, lalu dari Habasyah itu menyerang ke Mekah, kada sanggup lagi. Karena sudah pernah terjadi, mungkin masih ingat di awal-awal dulu kisah bahwa pernah Yaman itu dikuasai oleh tentara Habasyah ketika Raja Najasyi mengirim pasukan berapa ribu itu, kepalanya Riyadh, ngarannya didampingi oleh Abraha, akhirnya Yaman dikuasai. Dan itu berkelanjutan, Yaman itu berapa generasi dikuasai oleh Habasyah itu, sampai akhirnya bisa dilepaskan itu ketika ada seorang daripada keturunan raja-raja Yaman nang terdahulu itu minta pertolongan lawan Persia. Tetapi sedihnya ditolong oleh Raja Persia, diserang dari Yaman, kalah. Apa ngarannya kalah tentara Habasyah, sekalinya malah dijajah pulang oleh Persia. Jadi sakitnya tak dua kali, bahkan lebih jahat model kayak Indonesia. Dijajah oleh Belanda, minta tolong lawan Jepang, ditolong oleh Jepang, diusir Belanda, makanya dijajah pulang oleh Jepang, sekalinya Jepang kajam pada Belanda. Nah pengaruhnya film Bahari juga. Ya itulah minta tolong lawan orang kafir. Jadi bagus minta tolong lawan Allah Ta'ala aja, kayak itu tuh pelajarannya, minta tolong lawan Allah Ta'ala aja. Mengirim utusan, bubuhan tokoh-tokoh Quraisy nih mengirim utusan. Beberapa orang dikepalai oleh Amr ibnul As. Waktu itu belum masuk Islam lagi. Salah satu pengarangnya Jokowi ini diplomat, juru bicara politik, datang ini menghadap kepada Raja Najasyi supaya dibulikakan orang-orang yang dikirim ke bawa ke Mekah pulang karena ini dicari oleh keluarganya. Mereka ini adalah orang-orang yang meninggalkan agama nenek moyangnya, dan mereka ini membangkang, mereka ini melawan, menjelik-jelikakan Tuhan kami, membodoh-bodohkan orang pintar kami, kayak itulah aneh-aneh. Tolong bulikakan. Nah, usir mereka dari negeri Habasyah. Keluarganya sudah menunggu untuk memberikan hukuman kepada masing-masing. Nah, untung Raja Najasyi itu raja yang adil tadi. Ujar Raja Najasyi, sebelum aku menyerahkan, aku hendak mendengar langsung dulu. Nah ini bagusnya. Nah, dan lalu dipanggil lah. Orang Islam takutan kayak apa kita nih, nasib kita nih bisa diusir kayak nih, dibulikakan, diserahkan lawan orang-orang kafir kita nih bisa, dan itu nang dikhawatirkan. Lalu bapandiran rapat nih orang-orang Islamnya. Kesimpulannya sudah kita serahkan nasib kita lawan Allah Ta'ala. Apapun kayaknya nang ditakuni oleh Raja Najasyi, kita jawab seadanya. Kita jawab seadanya.
Jangan bakar ramputan, kalau kita cari bakar ramput supaya selamat, kada usah. Kita kisahkan seadanya aja sudah. Kayak apa nasib kita, serahkan lawan Allah Ta'ala. Kita minta tolong lawan Allah. Hanya itu pulang tuh, itu orang Islam tuh kayak itu makalahan tuh, jangan nggak tujuh bakar rambut macam-macam kayak aku bagus kayak ini. Dipikirkan lawan akal kita seorang dah supaya selamat, maksud kita daripada dusta itu akan menambah kesulitan hidup. Banyak di orang hendak mencari keselamatan dengan mengarang-arang alasan kayak apa tuh, ketahuan aja muha orang pangaramput tuh tahuan aja. Sudah jaka salah bapak aja, aku salah, aku minta maaf. Nyaman gak itu daripada cari-cari alasan supaya kita kada salah. Malah tak 2 kali salah, pertama sudah tak salah, kemudian bakar rambut pulang. Makin orang kada percaya aja lawan kita. Nah kayak itulah tadi kisah dipimpin orang Islam ini oleh Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Nah, lalu menghadaplah, jadi sebelah sini Amr ibn al-As, tokoh Quraisy, sebelah sini tadi Ja'far bin Abi Thalib. Nah, lalu di hadapan Raja Najasyi. Lalu ditakoni, artinya menurut Amr bin As, kalian ini adalah orang-orang yang membangkang lawan tokoh-tokoh Quraisy, keluar daripada agama nenek moyang kalian. Apa sebenarnya yang terjadi? Jelaskan. Nah, lalu dikisahkanlah oleh Ja'far bin Abi Thalib, sepupu oleh Nabi dan sanak oleh Sayyidina Ali. Sayyidina Ja'far At-Tayyar yang pedangnya saling panjangan. Ada kalau dulu waktu pameran pedang, pemanjangnya pedang 2 meter lebih, pedangnya Ja'far bin Abi Thalib. Gonol-gonol aja Sayyidina Ja'far kada. Itu pedang jadi panjang itu karena itu pedang khusus gasan bakuda. Jadi kalau di atas kudanya panjang banget kayak tumbak. Nah, tetapi sini kadang pakai tumbak diulah bentuk tumbak, pas panjang tumbak tapi pedang. Itu kisah pedang Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Dan lalu dijelaskanlah seadanya tadi itu, kami ini adalah orang-orang jahiliyah. Dan kami maulah patung lalu disembah. Kemudian kami saling berperang. Kami memakan riba, kami memutuskan silaturahim, menyebarkan zina, macam-macam keadaan jahiliyah. Lalu datanglah seseorang yang terbaik daripada kami, mengaku mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu ia melajari kami untuk mengasahkan Allah, kada boleh lagi menyembah selain daripada Allah karena patung-patung itu kada memberi manfaat, kada memberi mudarat. Lalu dilarangnya kami untuk memakan riba, dilarangnya kami untuk memutuskan silaturahmi, disuruh kami untuk beribadah cuma kepada Allah. Jelaskanlah segala-galanya dan jelaskan. Lalu ujar Najasyi, adalah ikam membawa Quran yang diturunkan ada ujar Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, coba pang bacakan. Dan maka dikeluarkanlah satu sahifah, lalu dibacakan di hadapan Najasyi. Nah, Najasyi ini orang yang alim, jadi selain raja alim tentang agama Nasrani. Jadi ilmu tentang agama Nasrani itu dikuasai. Itu yang sudah mendengar ayat Al-Quran yang dibacakan oleh Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, itu kata-kata Najasyi itu kayak ini. Seluruh nang ikam baca itu bersumber dengan apa nang dikatakan oleh Nabi Isa, itu dari satu sumber nang sama. Artinya sebagaimana nang pernah disampaikan oleh Nabi Isa itu berasal dari Allah, disampaikan oleh malaikat Jibril. Ini nang ikam baca ini dari Allah, disampaikan oleh malaikat Jibril juga, sama bujur. Itu kata-kata Najasyi. Lalu keputusan Najasyi, aku kada menyerahkan, biarkan mereka ini hidup di negaraku. Nah kayak itu. Nah, lalu kecewalah Amr ibn al-As, bulikanlah pulang, alhamdulillah, gembira orang Islam karena kada jadi diusir, kada jadi diserahkan lawan rombongan Amr ibn al-As ini. Cuman ngaran Amr ibn al-As inilah orang kada putus asa, supan buliknya tangan kosong nih, gagal. Lalu bulik tuh kada langsung bulik ke Mekah, berenai aja dulu, berpikir, kenapa pula? Lalu akhirnya timbul pemikiran. Datang pulang beberapa hari kemudian menghadap lawan Raja Najasyi. Ada satu masalah lagi yang hendak kami sampaikan. Mereka ini membicarakan tentang agama pian itu dengan pembicaraan yang kada baik.
Jadi tetap seharusnya diusir. Jadi bukan lagi permasalahan itu antara orang Islam lawan keluarganya di Mekah ambeh itu, karena itu kada ada urusan lagi. Ini sekarang hendak diadunya antara orang Islam lawan agama Nasrani sendiri. Artinya ini menyebut tentang Nabi Isa kada sesuai dengan apa nang pian yakin. Menjelaskan tentang agama pian itu kada bujur. Kayak apa penjelasannya? Kadu sanu ujar Amr bin As, panggil aja takuni seorang pian hendak anak supaya menguatkan andinya. Bukan ulun nang madada, panggil lagi. Takuni kayak apa pendapatnya tentang Nabi Isa, kayak apa pendapatnya tentang agama Nasrani. Nah, lalu dipanggillah pulang orang Islam. Nang maju tadi tetap Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Nah lalu ditakuni kayak apa masalah Nabi Isa, kayak apa masalah agama Kristen menurut di dalam Al-Quran. Lalu dibacakanlah ayat-ayat Al-Quran yang mengenai penciptaan Nabi Isa, bahwa Nabi Isa itu sebenarnya adalah seorang Nabi, bukan Tuhan, bukan anak Tuhan. Innama sala Isa indallah kama sali Adam khalaqtahu min turabin tsumma yaqulu lahu kun fayakun. Raja Najasyi ini tahu pulang entah. Jadi bukan seluruh orang Nasrani itu sama keyakinannya. Tahu bahwa di dalam agama Nasrani ada keyakinan nang kayak itu, nang muwahhidin itu ada. Dan bahkan sejak itulah masuk Islam. Artinya cahaya kebenaran Islam itu masuk ke dalam hati Raja Najasyi. Akhirnya apa? Ditolak pulang permintaan Amr ibn al-As. Artinya ini kan ada masalah karena kayak inilah keyakinan daripada agama Nasrani. Lalu buliklah dengan kecewa dan kada ada jalan lagi, buliklah ke Makkah. Walhasil diplomasi gagal. Nah kayak itu aja. Dan di antara keajaiban yang seterusnya itu dipanggil pulang karena pangerannya Ja'far bin Abi Thalib lalu mengucap 2 kalimat syahadatlah Raja Najasyi masuk Islam. Tetapi masuk Islamnya secara sembunyi-sembunyi, kada wani terang-terangan. Dan karena memang kebanyakan daripada orang Nasrani di Habasyah itu memang kada menganggap Nabi Isa itu sebagai nabi, tetapi lebih kebanyakannya itu menganggap Nabi Isa sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Dan itulah memang agama Nasrani itu sudah dirasuki kayak itu. Jadi kesulitan untuk membawa kada kawa. Jadi disembunyikanlah agama itu. Dan bahkan sampai kayaknya terjadi peperangan karena dicurigai ini kenapa maka begitu membela lawan orang Islam atau sebahagian orang-orang Nanghiri lawan Raja Najasyi itu sempat curiga, sempat terjadi perdebatan, akhirnya sampai terjadi peperangan, terjadi pemberontakan lawan Raja Najasyi yang masih menyembunyikan keislamannya, walaupun akhirnya pemberontakan itu bisa dipadamkan, dikalahkan, dan Najasyi itu tetap menjadi raja sampai meninggal. Tetapi satu permasalahan itu nang dilihat oleh Nabi kita, kenapa maka kada dilanjutkan ke hijrah ke Habasyah itu, kada disuruh barataan orang dan kada dijadikan Habasyah itu sebagai pusat penyebaran agama Islam, karena memang Raja Najasyi itu kada wani mengungkai keislamannya secara terang-terangan sehingga sulit kena untuk berkembang agama Islam di situ. Nah, jadi artinya inya secara pribadi hakun masuk Islam, tetapi agama Islam bukan kayak itu. Agama Islam itu kita harus tegas, harus berani terang-terangan dan kita siap untuk menerima risikonya. Ada ini takutan lagi, ada rasa takutan amun terang-terangan kayaknya malah aku diberontak orang kayak apa nasib gitu, masih setengah-setengah itulah lagi. Dan itulah yang menyebabkan Nabi jaka bahasa kita mantah untuk meneruskan hijrah ke Habasyah. Dan walaupun Nabi memuliakan nih orang Islam juga, cuma kayak itulah kualitas keadaannya tuh, balain lawan nang dikehendaki. Jadi seharusnya Islam itu tegas, kayak itu jelas-jelas saja sudah, dan kita yakin dijamin Allah. Jadi modelnya nang jaka dikehendaki itu kayak itu, Najasyi itu harus memproklamirkan keislamannya dan membawa orang lain masuk Islam kayak itu tuh, dan minta mahabari Nabi kita, Nabi akan hijrah ke sana, pertolongan diberikan Allah, seluruh Afrika itu akan diislamkan. Modelnya harapannya kayak itu. Cuma ternyata kada sampai. Jadi walaupun orang Islam itu dibebaskan untuk melaksanakan agama, tetapi mereka kada boleh berdakwah agama Islam itu di negeri Habasyah. Itu penyebab kada maju jadinya.
Bahkan karena akhir-akhirnya berataan bulikan walaupun bulikannya bukan ke Mekah tetapi sesudah Nabi hijrah ke Madinah. Nah, dan pada saat itulah karena Raja Najasyi meninggal, itu Nabi sembahyang gaib untuk Najasyi. Dan jadi satu pelajaran juga tuh, pelajaran aja lawan kita tuh kada kayak itu kita tuh jangan merasa cukup asal aku masuk Islam aku selamat. Ada kewajiban kita kepada lingkungan kita untuk bebawaan. Dan kada perlu takutan apa-apa. Kada perlu takutan. Ini kan takutan kalau kayaknya aku ditolak lalu diberontak lalu aku ampih jadi raja, kan masih ada dunia. Itu jangan ada dunia apa-apa. Adapun tadi tantangan macam-macam itu berat, itu biasa aja sudah. Khabbab ibnu Arat tadi sesudah disiksa itulah, itu datang kepada Rasulullah. Waktu itu Rasulullah lagi di higa Ka'bah. Wahai Rasulullah, sadang sudah siksaan ini luar biasa. Bukan hanya kepada ulun, ya ulun alhamdulillah tahan aja nangka ini kesakitannya. Dan sebahagian daripada sahabat tadi ditolonglah oleh Allah, diberi Allah keajaiban seperti majikannya Khabbab ibnu Arat itu menderita satu penyakit. Nang datang kepada dukun ngejar dukun, ini penyakitnya ini marga menyakiti seseorang zalim dan kada ubatnya kecuali kepalanya itu di apa ngarannya ya, dipanasi lah dengan besi panas. Dan kayak itulah kesakitan kepala luar biasa bilanya diandake wasi panas luyuh tapi hanya merasa tanyaman. Sampai akhirnya meminta lawan Khabbab sendiri. Kada Khabbab nang tukang andaki kan pada bakal saurang mah andaki. Kan itu balasan Allah tuh nampak. Ada juga Zunairah, namanya ada bebinian Zunairah. Itu dipukuli oleh majikannya sampai buta. Jadi dipukul di kepala, di muka sampai matanya kada melihat lagi. Jadi bilanya berjalannya jadi orang buta lah di tengah jadi jalan. Itu ditatawakan oleh buan Abu Jahal, ini dilaknat karenanya kafir lawan Hubal. Matanya penglihatannya diambil oleh Hubal. Ya berdoa Zunairah tadi, ya Allah, pian nang menghilangkan penglihatan ulun bukan Hubal, dan pian sanggup mengembalikan. Langsung melihat pulang. Dan majikannya tadi nang jadi buta. Nah itu ada keajaiban nang seharusnya orang nang melihat nang kayak itu beriman. Cuma kayak itulah orang nang kafir tetap kafir sampai mati. Nah, lalu kisah Khabbab tadi datang kepada Rasulullah di higa Ka'bah. Ujar Khabbab, wahai Rasulullah, sadangnya kesakitan orang Islam ini sudah luar biasa. Ulun mau usulakan jaka pangpian berdoa meminta lawan Allah supaya kita ditolong. Ujar Nabi, kan kain ini pelajaran jauh pulang lawan kita nih lah, pelajaran terus sebenarnya asal kita bisa memperhatikan. Ujar Nabi, wahai Khabbab, orang-orang nang dahulu daripada kita, mereka di dalam melaksanakan agamanya mengalami kesakitan kayak kita juga. Bahkan ada nang lebih sakit daripada kita, tetapi mereka sabar. Ada salah seorang daripada orang dahulu, ujar Nabi kita, digergaji mulai di kepala sampai ke buritnya pagat dua, kada pernah inya sabatik pun berucap untuk meninggalkan agamanya. Ada lagi satu orang dibawakan sisir daripada besi, lalu dikoyak-koyak dipisahkan daging daripada tulangnya, inya masih hidup dirasa akannya sampai paculan dagingnya, kada pernah inya mengeluh, tetap bertahan dengan agamanya. Yang kayak itu Nabi dah bukan doakan tadi sampai sebenarnya kita harus sabar, kita ini masih tergesa-gesa, sabar aja karena belum sampai waktunya. Padahal kayak itu sudah dirasakan oleh orang Islam, cuma Nabi kayak itu malah jadi. Dan kayak ini satu pelajaran, nah kadang-kadang kita ini merasa terlalu lawas sudah berjuang, padahal itu belum apa-apa lagi, orang bahari jauh lebih berat daripada itu, mereka masih tahan. Kainah ujar Nabi, ada masanya pertolongan Allah itu ada, cuma kita ini ajulah, tadi tahu innal insana khuliqa ajulah, khuliqa min ajal, ini katujuh hendak laka sejak ada penyabaran. Jadi tingkatkan sabar aja lagi, karena ada masanya. Orang satu saat ujar Nabi, karena ada orang akan berjalan dari kota San'a itu sampai ke Hadramaut itu tanpa takut apapun kecuali Allah, dan yang ditakutkannya cuma paling-paling
Nah pengarannya adziba ala ghanami jar Nabi paling-paling we nya nang ditakutaninya pengarannya sarigala nang mengganggu kambing-kambingnya. Artinya aman karena ada masanya orang Islam tuh ada gangguan apa-apa di dalam laksana cuma belum lagi. Apa hasibtum an taqulu apa hasiban nas ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia mengira bahwa mereka itu cukup dengan berkata kami beriman padahal mereka tidak diuji? Walaqad fatanna alladziina min qablihim, sungguh kami telah menguji orang-orang sebelum mereka. Masathumul ba'sa wad-dharra, telah menimpa akan mereka itu kesakitan, bahaya, kemudaratan. Wa zulzilu, dan mereka itu digoncang sehabis-habis goncang. Artinya luar biasa kesakitan. Hatta yaqula rasul walladzina amanu ma'ahu mata nasrullah, sampai nabinya dan orang-orang beriman yang bersertanya berkata mata nasrullah, kapan pertolongan Allah? Ala inna nasrullahi qarib, ketahuilah bahwasanya pertolongan Allah itu dekat. Jadi di antara hikmahnya kan apa? Maka kada langsung saya itu ini supaya semakin berat perjuangan kita, semakin tinggi derajat kita di sisi Allah. Nabi Musa misal sebagai contoh inilah film baharinya lagi ta. Walaupun film kita tuh nang ianya Rasulullah, tetapi Rasulullah itu diberi Allah kisah nabi-nabi di dalam Al-Qur'an itu linusabbita bihi fuadak. Allah Ta'ala mengisahkan kisah nabi-nabi itu untuk menguatkan hati nabi kita di dalam perjuangan, karena itu contoh. Jadi lalu salah satu contoh daripada perjuangan nabi nang dahulu itu adalah Nabi Musa alaihissalam itu berjuang dengan musuhnya Nabi Musa sendiri ngarannya Fir'aun. Itu luar biasa, Fir'aun itu menyembelih anak lalakian, ya kalau lah membiarkan hidup anak bebinian, macam-macam kesakitan dari Fir'aun. Sampai akhirnya Nabi Musa lawan Nabi Harun itu berdoa kepada Allah minta pertolongan supaya dimenangkan orang beriman, dan dijawab oleh Allah Ta'ala, laqad ujibat da'watukuma fastaqima, sekarang aku kabulkan permintaan engkau, istiqamahlah, tetaplah ikam berjuang, akan datang kemenangan. Itu ujar ulama tuh antara laqad ujibat da'watukuma itu sampai ditenggelamkannya Fir'aun itu 40 tahun. Dan padahal sudah di padan Allah, ikam akan aku tolong, ikam pasti menang, Fir'aun pasti kalah, itu sudah jauh, cuma tunggu, sabar, akan datang masanya. Wahai apa, sekalinya 40 tahun kemudian hanyar tenggelam Fir'aun, hanyar terbukti itu janji Allah. Jadi ada seorang hanyar 1 tahun 2 tahun misalnya, lalu belum ada pertolongan, terus saja berjuang. Di sini ketahuan orang nang bujur lawan nang kada, orang nang kada bujur putus asa lalu mundur, enggak ini para jadi. Nah inilah orang-orang gagal karena. Jadi kayak itulah kita perjuangan jangan ada pernah berhenti, jangan ada putus asa, jangan bermandak kecuali mati. Kayak itu aja sudah. Ketika sudah tadi inilah, ya, teman-teman lagi. Ketika sudah macam-macam cara inilah dilaksanakan, nggak ada berhasil untuk menghentikan dakwah, nah macam-macam segala macam cara nang terpikir tuh dilaksanakan. Apa aja, bener bawa pandiran pulang, bawa kumpulan pulang, bukan kafir Quraisy nih, napa pulang kita ini gagal maning. Tapi kalau putus asa, jadi sebagaimana orang kafir kada putus asa untuk membendung dakwah Islam, seharusnya orang Islam jangan putus asa juga untuk terus maju. Ya Allah, karena kita benar dan pertolongan Allah pasti lawan kita. Kayak itu. Nah, jadi pelajaran juga orang kafir, walaupun gagal maning, tapi terus maju. Di antara tawaran itu kayak inilah tawaran nang tuha-tuha pulang dikirim, nang tuha-tuha dari orang kafirnya datangi Nabi supaya Nabi ini kelihatan anom kayak ini aja jenang Tuhan. Ubay bin Khalaf ngarannya adalah apa kan Jepang coba. Umayyah bin Khalaf itu orang Tuhan adalah Walid ibnul Mughirah itu orang Tuhan. Tuhnya nang sen adamon kayak Abu Jahal itu masih pemuda lagi tuh nang umuran Nabi aja lah bisa tak ya ukuran nang kayak itu.
Ini nang senior bujur sisa-sisa orang tua lagi nih dikirim menghadap Nabi. Lalu nang tuha ini nang bepandir lawan Nabi. Kami ini artinya melihat kadada mau bakat tuntungan yang sudah nah perselisihan antara Ikam nih lawan bobohan tokoh-tokoh Quraisy. Kita berdamai aja sudah. Kayak ini nah. Baga gantian aja sudah. Kayaknya sehari menyembah Allah barataan. Kayaknya Ikam pulang sehari menyembah patung. Nah, jadi damai sudah orang Islam. Jadi seandainya nang bujur itu agama Ikam, maka kami pun tak umpat jua bujur karena kami biasa jua menyembah Tuhan Ikam. Tapi seandainya kami bujur, Ikam pun umpat jua nang bujur karena Ikam bahan-bahan menyembah jua Tuhan kami. Nah, itu diantara tawarannya bukan Tuhan tadi kayak itu. Jadi Nabi kata, kayak ini pulang tegas Nabi ada aja Nabi. Nah kayak ini aja. Ai saminggu kami menyembah Tuhan Ikam sehari. Nah kami bakal aja atau kayak itu di dalam saminggu itu sehari aja. Ikam umpat hari Minggu. Beisukan. Misal. Sisanya kami umpat menyembah Allah aja kita tinggalkan kada kita peduli patung-patung itu cuma kayak beisukan sekali seminggu lah. Hari apakah kita tetap akan ayo sama-sama kita menyembah Lata, Uzza, Manat, Suwa, Hubal, nah apa tadi Isaf, Nailah ya kalau ngaran-ngaran patungnya nah. Ada aja Nabi. Kayaknya aja pulang jawab panggilan pulang lalu menghadap pulang nang Tuhan. Kayaknya aja nah. Sabulan sekali barang. Ayo sabulanan 29 hari kami umpat menyembah Tuhan Ikam. Sama-sama kita sembahyangan kayak Ikam. Tapi kan bila sabulan sehari tadi ada hari tanggal 1 kah? Salah jur gajian. Sama-sama lah kita hari besar kita sabulan sekali. Ada aja Nabi. Akhirnya ini nah akun nang kami nang Tuhan ini bakal aja lo na anum nah. Ini pahabisan benar sudah nah. Kami siap untuk menyembah Tuhan Ikam selama 1 tahun penuh kecuali sehari kita sama-sama menyembah Tuhan kami. Dan sadangnya kalau kami bakalah siapa nang lama siapa nang karas sabujuran entah kami ya Ikam kah. Dan sadangnya kalau nalah coba kami barang aja 1 Januari kah di anak tanggal berapa kah kayak itu tasareka menjelagi kita tetap akan itu hari kita bersama-sama menyembah patung sisanya kita menyembah Allah aja 1 tahunan. Kayak apa ya? Di sini ketahuan siapa nang sabujurnya hendak baik tuh buhan kami ya, buhan Ikam kah? Kan orang Tuhan, ini pandir orang Tuhan, pahabisan jalan ya Abu Jahal mau utus nang Tuhan. Amunnya orang lawan akal, mesti bujur bukan orang kafir. Tetapi kita ini kan lawan akal. Agama kita ini bukan lawan akal, ini lawan syara ngaranna. Pada saat itulah Allah menurunkan Al-Quran, Qul ya ayyuhal kafirun. Katakan wahai Nabi Muhammad kepada orang-orang kafir, la a'budu ma ta'budun. Aku tidak akan menyembah apa yang kalian sembah. Wala ta'buduna ma a'bud. Dan kalian pun kada perlu menyembah nang aku sembah. Nah itu turun surah Al-Kafirun. Jadi itu dari Allah langsung nang itu walau sehari pun kada boleh bakapir. Bila sudah Islamlah secara total. Jangan hakun bagagantian. Dan wacana istilahnya pemikiran ini sampat bahari itu di zaman Orde Baru lah itu pernah terpikir kita kayaknya hari raya bersama Natalan bersama ada tuh orang Islam juga itu sudah tadahulu Abu Jahal pikiran kayak itu artinya demi napa ngarannya nang beragama apa nang kesatuan kita umat beragama se Indonesia nih ada nang kayak itu tuh wacana ngarannya pemikiran ya walaupun langsung ditantang bang oleh orang Islam enggak ada bahari hendak Natal bersama kayaknya ada Lebaran bersama kayaknya ada nyepi bersama apakah lagi ngarannya Waisak bersama ya kalau lah kayak itu gesan apa itu walau 1 tahun sekali kada usah udah orang agama orang juga lakum dinukum biasanya waliyadin agama ikam jangan dicampur ini bukan masalah budaya benar aja ini masalah agama masalah akidah kada kawa dicampur kayak itu nah, jadi tegas kalau sudah urusan nang kayak ini kada kawa jadi bukan masalah pengarasan kada ini memang peraturan agama kada kawa ditawar-tawar ini masalah menyembah nang lain kada boleh sama sekali jangankan sehari sadetik kada boleh kafir kita murtad kita namun akun menyembah patung walau sehari di dalam 1 tahun
Nah, kayak itu tadi. Jadi walhasil apa? Gagal maning. Lalu nang terakhir, ketika mereka ini kada kawal lagi segala cara dan mereka melihat bahwa Nabi kita ini kada kawal di apa-apa karena dilindungi, nang melindungi itu sudah sepakat waktu itu sudah ketika melihat inilah Nabi diserang makin luar biasa serangannya tadi. Akhirnya Bani Hashim ngaranna dan Bani Abdul Muttalib itu berkumpul. Nang Islamnya lawan nang kafirnya. Kecuali Saikung nang kada hakun 4 rapat. Ngarannya Abu Lahab. Abu Lahab keluar daripada rombongan. Lalu rapatnya apa? Bagaimanapun juga nang ngaran bubuhan kita, walaupun sebahagian seagama sebagian kada kita bela dengan nyawa sekalipun. Itu kesepakatan kita. Nah, dan ini kebulatan tekad daripada Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib ini tahabar bahwa artinya tetap nang kayak apapun, bahkan termasuk orang kafir daripada Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib itu siap untuk membela Nabi kita di dalam dakwahnya, walaupun mereka kada mau empat ya. Ini ngarnya karena kasukuan meneraja rasa suku persatuan papadaan bakula, nah rasa kerabat ini benar. Nah, ketika sudah sampai itu berarti kita kada kawal lagi jadi Abu Jahal. Abu Jahal ini lain bubuhan Bani Hashim, Bani Muttalib lain dari Bani Makhzum. Lalu nang paling memusuhi agama Islam ini memang dasar Abu Jahal ini, utak segala-galanya tuh Abu Jahal. Jadi Abu Jahal ini lah nang berpikir pulang mau mutar utak nih kayak apa pula. Lalu dikumpulkanlah di Darun Nadwa. Macam-macam usul. Ini kita sudah sama-sama mendengar ujar Abu Jahal berita terakhir bahwasanya Bani Hashim, Bani Muttalib ini sudah bersepakat untuk membela mati-matian apapun yang terjadi, walau mereka tahu kada sepakat lawan ajaran agamanya, tetapi atas dasar kekeluargaan mereka siap mati untuk membela Muhammad dengan dakwahnya, dan ini kada bisa dibiarkan. Apa yang harus kita lakukan? Kita bunuh, saya kok ada usaha. Ujar Abu Jahalnya dibunuh sama aja lawan berperang. Nah, ada lagi yang mengusulkan kita usir dari Mekah. Makin diusir kayaknya mencari apa ngaranna, mencari penduduk lain kayaknya bisa lebih besar, kita kada kau mengontrol lagi kayaknya serangnya Mekah. Walhasil pahabisannya kada ada lagi usul macam-macam sudah kada diterima. Pahabisannya kada ada ikam aja sudah Abu Jahal, napa usul ikam salah. Kayaknya ujar Abu Jahal sudah saya pikir-pikir secara mendalam, saya kaji, saya telaah. Satu-satunya cara kita boikot seluruh Bani Hashim dan Bani Muttalib dan siapapun yang mendukung. Maksudnya diboikot apa? Jangan kita juali makanan, jangan kita berhubungan, jangan dipandiri, jangan hakun kawin, punya macam-macam. Jadi segala macam jangan ada lagi, kita putus hubungan kita sampai mereka merasakan kesulitan hidup di Mekah. Kecuali satu, mereka hakun menyerahkan Muhammad sebagai gantinya hidup-hidup, dan kita perbuat terserah kita. Nah, lalu ditulis itu kesepakatan tadi tuh, ditulis, dilarang, dan ini disepakati oleh berataan tadi tah, nang hadir pada waktu itu, nang hadir di Darun Nadwa itu menyepakati. Lalu ditulis kepada seluruh orang Quraisy dilarang berhubungan dengan Bani Hashim dan Bani Muttalib mulai saat ini sampai waktu tidak terbatas. Kada boleh menjual apapun kepada mereka, tidak boleh membeli apapun daripada mereka, tidak boleh kawin atau dikawini oleh mereka. Nah, peraturan-peraturan itu ditulis di atas kertas, di atas apa ngarannya kulit binatang, ada kertas dan ditempel di dalam Ka'bah. Nah, lalu diumumkanlah itu pemboikotan tadi, dan ini kesakitan yang paling besar diderita oleh kaum muslimin di Mekah. Dan ini berlangsung selama 3 tahun. Jadi mulai tahun ke-7, jadi ini berarti kisahnya sudah mulai memasuki tahun ke-7, 8,
9 sampai awal 10. Jadi 7 ke 8 setahun yang lelah, 8 ke 9, 9 10. 3 tahun itu luar biasa kesakitan. Ya mungkin kada terasa belaluan di awal-awal makanan masih banyak aja lagi. Nah, tapi karena makin lawas makin sakit, makin lawas makin sakit. Sampai di puncaknya itu di akhir tahun ketiga itu sudah luar biasa, kelaparan luar biasa. Dan disinilah Abu Talib walaupun kada masuk Islam, tetapi sudah berjanji tadi paling sayang penglawan kemana-mana, membela sampai mati lawan Rasulullah. Dan lalu Abu Talib itu membawai seluruh keluarga Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib tadi untuk berkumpul. Artinya memang asalnya orang Islam tapi pisah-pisah. Nang keluarga ini kita berkumpul aja sudah. Supaya kita saling bantu-membantu orang lain. Kada ada lagi nang membantu kita, kada ada lagi nang mengawani kita, kada ada lagi nang hakun berhubungan dengan kita. Kita papadaan inilah supaya kita berkumpul. Dan lalu dicari satu tempat. Nah, ada satu lapangan di antara gunung di belakang Jabal Abi Qubais. Situ ada lagi gunung apakah ngarannya tah Bubuhan Ajat lah ngarannya situ tah. Disitulah ngarannya Syi'ib Abi Talib. Kelihatan aja kalau pian misal duduk di Maulid Nabi itu kelihatan aja mah ampah ke belakang situ, bahkan situ itu ada terowongan keluar ini situ bila masuk ke situ bis terminal bis, di situ bis menuju Mina. Nah, kalau orang datang di Mina ke situ karena parkirnya tadi situlah ngarannya Syi'ib Abi Talib sampai di ngarannya Syi'ib Abi Talib. Kampung Abu Talib. Disitulah Nabi kita dan sahabat-sahabat selama 3 tahun diboikot, kada kawa mengadakan hubungan apapun, sampai mengalami kelaparan luar biasa, tangisan kakanakan nang halus-halus kada jakanya orang nang beisian hati itu marah kakanakan kelaparan kada ada makan. Ada masuk anak-anak halus-halus di situ ada. Cuma nangaran Allah Ta'ala telah memberi rajaki itu ada aja jalannya, di antara rajaki nang didapatakan walaupun jarang-jarang kawa mendapatakan itu adalah memang secara sembunyi-sembunyi daripada keluarga nang masih kafir. Tetapi karena ada hubungan kekeluargaan itulah nang mengirimi makanan secara sembunyi-sembunyi. Caranya mengirimi makanan itu yaitu untah diisi lawan bahan makanan sebanyak-banyaknya, lalu kaina ada celah antara dua gunung itu ada celah talus di situ unta. Malam-malam kaina jalan subalah lalu dipukullah unta itu tadi, lalu bukahlah unta jalan celah tadi sampai kaina ke hadapan orang Islam, lalu diambillah. Salah satu daripada nang mengirim makanan itu tadi, nang rajin mengirim makanan itu adalah kemanakan daripada Siti Khadijah. Dan ada beberapa orang nang lain gitu tah. Padahal orangnya kan di Islam. Ancamanya nangaran raja atau Sayyidina Hamzah, kadang-kadang Sayyidina Hamzah umpat di situ juga walaupun ini sebagai tokoh gimana kada kawan apa-apa lagi juga, ini memang sudah peraturan Abu Jahal tadi dan tokoh-tokoh Quraisy pada boleh berhubungan. Cuma Sayyidina Hamzah ini kan terkenal sebagai seorang pemburu, gawian siden atau mulai bahari itu katuju baru-buru. Inilah nang rajin baca carian binatang. Jadi bahan hanuju jarang-jarang gitu, apalagi kan banyak orangnya. Dan anu dapat binatang dimakani bersama. Sampai akhirnya nang di tahun ketiga itu mereka itu cuma kawa memakan daun-daun karing, daun-daun pohon ada nang karing itu nang dimakan. Sampai kisahnya itulah di antara kesakitan yang luar biasa itu laki-laki itu merandam tongkat. Biasa gasan tongkat itu direndam supaya lama gasan dimakan. Angka itu sahabat Nabi itu kesakitannya. Ada seorang sahabat berkisah kata, pada satu malam aku kelaparan. Lalu bakami, hendak benar bakami malam, lalu bakami. Biasa kan lain bunyi bakami di pasir, pasir kalau telah bakami di pasir itu rasap langsung kami. Ada ini bunyi kana sesuatu kayak itu bunyi
menggerak lah nggak banyak minyak kami nih. Pokoknya ini mengenai sesuatu benda kayak itu aja tuh. Lain bukan hanya pasir, berarti ada sesuatu di bawah pasir. Jadi tambus habis kadang bunyi kami itu mana aja. Itu lalu ditabuk tanah tadi pasir dikikih. Bakas kami seorang nah. Cuma ada benda balik lihatan gagawayan apa ini? Sakalinya bakas kulit binatang sudah mati. Jadi kering. Lalu kami basuh. Kami jarang kami makan. Kulit bangkai dalam keadaan darurat. Anak ini sakadar kita hendak membayangkan banyak kesakitan yang dialami oleh Rasulullah. Dan itu tadi berlangsung selama 3 tahun. Dan kecuali sesudah 3 tahun karena ada pertolongan Allah Ta'ala sehingga mereka kawa keluar. Tetapi ketika sudah sampai 3 tahun keluar itu bukan berarti selesai. Ini baru tahun ke-10 Hijriah. Jadi masih ada lagi perjuangan Nabi di Mekah itu selama 3 tahun. Berikutnya sebelum hijrah ke Madinah. Insyaallah inilah yang akan datang pulang kita sambung. Cuma sebelum kita tutup kita bertahlil dulu lah, terutama untuk Syekh Saman. Kemudian ada salah satu keluarga kita juga yang hanyar meninggal besokan ini tadi. Insyaallah untuk pengajian bibinian hari Minggu ini kada ada pray. Jadi nang ulun perayakan eta insyaallah mulai hari Rabu pray, hari apa ngarannya hari Rabu itu hari Arafah, kemudian hari Kamis hari raya kira-kira lah, hari Jumat pun libur juga, malam Jumat hari Jumat libur, hari Sabtu sampai malam Minggu libur masih tasyrik, kemudian insyaallah hari Minggu nang akan datang itu tatap kita pengajian. Nah jadi kada ada pray bibinian, kada apa-apa jual lah. Walaupun masih hari tasyrik lagi tak ada, cuma hari tasyrik ketiga kada apa-apa lagi juga, kira-kira kada menyembelih sapi lagi juga ya kalau hari Minggu itu. Hari Kamis itu sadang aja paling lambat hari Sabtu menyembelih itu. Hari Minggu itu bagus kita kasinian aja pulang kita menyambung lagi kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak lagi kisah nang perlu kita ketahui, terlalu banyak lagi pelajaran-pelajaran nang bisa kita ambil daripada kisah beliau nang insyaallah seluruhnya itu akan bermanfaat di dalam kehidupan kita. Nah, lalu kita tutup dengan tahlil sedikit saja khusus gasan Syekh Saman dan ahli sanad kita kepada beliau dan kepada ibu bapak kita, guru-guru kita, keluarga kita. Dan mudah-mudahan di dalam kubur diberikan Allah kelapangan. Amin ya rabbal alamin.